ши дон, да кӀант хестош, ца вала, кӀант дас хестош, ца вала дон, нах соьга эду, ахь хӀунда хестош, дон, со дон, Ӏедал балахь ву дас дон. ТӀаккха со дон, нахана ца дийца ца волу, ца гайта ца волу. Цундела хаста а ву ас дон, кӀант дон, хьалоцу дон, йоӀан дон, йоӀ мара а йоккхуьйту дон. Со цӀа а ца иккхина тхайн ден мара дон. ЦӀелли кӀел цо бу, куьг тоьхна, суна цӀа а ца иккхина со дон. Ас даима лардина ай дас дон. ХӀинца тхан да ца хилча, тхан берийн дон, ден ваша ца хилча, тӀаккха ас хӀорш хьаста а хьоста дон, куьг хьокху мара а волу дон. Сайна позволять бо ас, со Ӏедал балахь ву олий иштта дон. Пример гойту. Исключение йо ас дон, три до чун гайтар дон. Ас цӀа а тхайн дон, хьалха стаг наггойта дац, тхайн деваша наггойта дац дон. И уллехь волуш цхьа а ас дийр дац, делахь дон. Дахана дон, вай дикалле яц вай дон, вай доьзал беза, вай доьзал Ӏама бо, вай кхето хиларх болх бо, вай бохуш долу. ДӀагойтуш долу, дукха вай гойтуш дерг дон, иштта. Хьал дукха вай махкахь, да, мула дон, вай тӀекхуьуш долу чкъор дон. Уггар тоьлла хила дезаш ду дон.